Roje baş, şima bi xeyr. Ewro 5ê Adara rojo êne, ma bi newanê Kirmanckî roj. Ma do qewemîyayîşanê Kurdîstan, Tirkîya û Rojhelatê Mîyanênî şima reyde bare bikerim. Verîya ke ma dest bi verhîraya neweyanê xo bikerim, çend serneweyê ma yê rojdeme. Hemserokatîya Konseya Rayîrbere ya KCKyî. Faşîzmê AKP-MHP do bi tekoşîna cinîyan bêro rijnayene. Cenî Kurdistan û Tirkîya de bi şîarê azadîye herekenê meydanan. Hemserokanê HDP Pervîn Buldan û Mîthat Sancarî bi çapemenîya bîyanî reyde kombîş pê kard. Hemserokan vengdanê Tifaqê Demokrasî kerd. Di çarçoveya hemleya Wext Wextê Azadîye yo de çalakîya grevê veyşanîye ya zîndanan Mexmûr û Lavrîyoyî dewam kenê. Temaşevanê erciyayeyî, 8ê Adare yo, seranserê Kurdistanî û dinya de, cîhan de cinî xebatanê 8ê Adare kenê. Bi no sebeb neweyê ma zî bi giranî di derbarê çalakîyanê 8ê Adare de yê. Hemserokatîya Konseya Rayîrbere ya KCKyî bi wesîleya 8ê Adare eşkerayîyêke bi raya pêroyî reyde bare kerde. KCK di eşkerayîya xo de vat, do cenî bi têkoşîne û xoverdêrîya xo peynîye ro faşîzm û desthilatdarîya AKP-MHP bîyarê. Bi wesîleya 8ê Adare Roja Cenîyanê Dinya Hemserokatîya Konseya Rayîrbere ya KCKyî eşkerayîyêk day. Hemserokatîya KCK 8ê Adare pêroyî cenîyanê karkeranê fîraz kerd û cenîyanê ku verva pergala desthilatdare sere hewa nayo, ey bi minet û bi hurmet bi vîr ard. Hemserokatîya Konseya Rayîrbere KCK eşkerayîya xo de 8ê Adare zey wesarê cenîyan name kerd û wina dewam kerd. Bi wareştişê cenîyanê ser lingan umudê vernî roje bi roşnî merdimayî rê peyda bî. Çimkî cenî semedê azadîya heme merdimayî tekoşîn kenê. Bê azadîya cenîyan mumkun nîyo ku peynî ro rejîmanê zordest û pergala koletîye bêra ardine. Semedê ku cenî azad bibê, lazim o camêrdê waharê pergala zordest de heme hetî ra xwu leyşinî û sûcan ra pank bikerê. Rayver Apoyî bi kiştişê camêrdo kewneşopî dest bi tekoşîna pîroze kerd. Bi no awa hem cenî warznayî lingan ser û hem zî rahîrê azadîye newit. Bi encama ked, tekoşîn û hewldanê Rayver Apoyî mîlado newe dest pê kerde û îdeolojîya xelasîya cenîyan ameya awankerdine. Bi hêza na îdeolojîye êdî cenîyê ku bi tekoşîna şoreşgerî wariştê bîyê verkêşê xelasîya azadîya merdimayî. Hemserokatîya Konseya Rayîrbere KCKyî da zanayîşê ke di qonaxa estbîyaye de heme tekoşîna xwu pabestina tekoşîna cenîyan ser û wina dewam kerd. Kamco îdeolojîyê ku azadîya cenî esas nêgêro do mehkûmê rijnayîşî yo. Eşkera yo ku eyro çerxa tarîxê merdimayîye bi goreyê azadîya cenîyan gêreno. Bi no sebeb Rayver Apoyî azadîya cenîye zey hîmê awankerdişê civatê demokratîk bi name kerd. Senî ke heme şert û mercê giranan de cenîyan semedê azadîya xwu ti bende nêşinasna, eyro zî do cenî bi heman qerardayîye têbigêrê. Do 8ê Adare de vengê cenîya azade heme cayan de berz bibo. Êdî do ti hêzeke nêeşko verva tekoşîna azadîya cenîyan de bibo bende. Hemserokatîya Konseya Rayîrbere KCK da zanayîşê ke dewleta tirke hetê rejîma camêrdê zordest ra rahîre yena berdene û wina vat. Rejîmo faşîstî AKP-MHP toplamê heme leyşinîya camêrdî ya. Bi serdestîya camêrdî dişmentîya herî xirabe ya verva cenîyan kenê. Zêdebeyîşê êrişê verva cenîyan ya sera 2020ine na raştîye îspat kerd. Coka verva sîyaseto qirker cenîya kurd, tirk, ereb, çerkez, xirîstîyan, êzîdî û misliman têreyde ser nameyê merdimayî rejîmê AKP-MHPyî faşîstî şer kenê. Na qerardayîya hemkare ya cenîyan nîşan dana ku faşîzm do bi tekoşîna cenîyan bêro rijnayîşî. Di çarçoveya xebat û hedreyanê 8ê Adare de seranserê bajaranê Kurdistanî de cinî meydanan de bî, cinîyan çalakî ro dar vistî û veng ro cenîyan kerd ke tewrê çalakîyanê 8ê Adare bibê. Herêma Botane de bi rojan o xebat û hedreyîyê çalakîyanê 8ê Adare yenê kerdene. Cinîyê Silopya seba şahîya 8ê Adare ameyî pêhete. Şahîya awanîya HDP de peyamê berzkerdişê tekoşîne amey dayene. Şirnexe de cinî şî goristanê Bahçelî Evlere û hîrê sîyasetmedarê cinî Sêvê Demîr, Pakîze Nayir û Fatma Uyare bi vîr ardî. Cinîyê Cizîre zî ewro şî gorê Hemseroka Meclîsa Cizîre Asya Yuksele ser. Cinîyan goristan de peyamê xoverdêrî û berzkerdişê tekoşîne day. Şarçeyanê Hezexe, Silopya û Cizîre de zî şahî amey rodarvistene. Cinîyan qurunfîlî vila kerdî û vengdanê tewerbîşê çalakîyanê 8ê Adare kerd. Dîloke de aktîvîstanê TJA û Meclîsa Cinîyan ya HDP şahîyêke rodarviste. Parlamentera HDP ya Adana Tulay Hatîmoğulları zî tewrê şahîye bî û qisey kerd. Tulay Hatîmoğullarıye vat, ey do verva faşîzm û feraseto serdest yê camêrdaneyî bêmaber tekoşîne berz bikerê. Dewa Elwendîye ya şarçeya Çinara Amede de zî bi heman meqsedî cinî amey pêhete. Di şahîye de parlamentera HDP Remzîye Tosune qisey kerd û vengdanê berzkerdişê tekoşîne û tewerbîşê çalakîyanê 8ê Adare kerd. Hemseroka DBP Salîha Aydenize û heyeta xo zî di çarçoveya xebatan de peyasa Amede de bî. Heyete bi cinîyanê Pirinçlike reyde amey pêhete û Salîha Aydenize îtya bale ante zextanê dewleta tirke û tekoşîna cinîyan ser. Parlamentera HDP Ayşe Surucuye zî bi heyeta xo reyde Colemêrge de bî. Surucuye keye bi keye ro cinîyanê Colemêrge gulî vila kerdî. Aktîvîstê TJA û Meclîsa Cinîyan ya HDP Batmane de zî beldeya Kanîya Hênê de bî. Îtya zî parlamentera HDP Feleknas Uca qisey kerd û bale ante muhîmîya tekoşîne ser. Di heman çarçove de Mêrdîne de zî bi sebebê 8ê Adare cinî amey pêhete, kombîyîşêke rodarvist. Di çarçoveya hedreyanê 8ê Adare de xebatê cinîyan ey bajaranê Vakurê Kurdistanî dewam kenê. Koordînasyona Cinîyê Ciwanan ya HDP di na çarçove de Mêrdîne de bi cinîyan reyde amî pêhete. Vervatoxa HDP Ebru Günaye, Vervatoxa Meclîsa Cinîyan ya HDP Ayşe Acar Başarane û parlamentera HDP ya Amede Dêrsim Dağ zî tewrê bernameyî bî. Ebru Günaye îtya qisey kerd û vat, pergale û îqtîdar xusûsî zî her cayî de cinîyê ciwanan hedef genê. La ma ewro zî dî ke şima cinî şîarê "Ma bi ciwanîye dest pê kerd û ma do bi ciwanîye bi ser bikewê" domnenê. Şert û mercî çi benê wa bibê, do cinî û ciwanê HDP her cayî de tekoşîna xo bidomnê. Vervatoxa Meclîsa Cinîyan ya HDP Ayşe Acar Başarane zî Gulîstan Dokuye û cenîyê bînî vistî vîrî û vat, ma zanenê cinî vinî nêbenê, yenê vîndîkerdiş. Cinîyê ke verva na pergale tekoşîne danê tim yenê hedefgirewtene. Parlamentera HDP Dêrsim Dağe zî di qiseykerdişê xo yê bi kurdî de muhîmîya tekoşîne arde ziwan û vat, ma seba heme cinîyanê ke ameyê qetilkerdişî û vîndîkerdiş kampanyayêke daya destpêkerdene. Ma soz danê heme cinîyê ke ameyê vîndîkerdiş û qetilkerdiş, heta ke azadî bêro bidestviştiş do tekoşîna ma bêmaber dewam bikero. Kurdan ra, ji jinên cîhanê ra wek jinên ciwan diyarî bikin. Vervatoxa Meclîsa Cinîyanê HDP Ayşe Acar Başarane bi wesîleya roja 8ê Adare eşkerayîyêke da. Başarane 8ê Adare ro heme cinîyan pîroz kerd û vat, bêrê ma 8ê Adare de tekoşîna azadîye berz bikerê. Vervatoxa Meclîsa Cenîyanê HDP Ayşe Acar Başaran roja 8ê Adare heme cenîyanê dinya rî fîraz kerd. Ayşe Acar Başaran da zanayîşe ke do cenî bi wesîleya roja 8ê Adare ala tekoşîna cenîyanê karkeran berz bikerê û ney vatî. Ma zey Meclîsa Cenîyanê HDP emsar 10ê Sibatî de startê 8ê Adarî da. Ma bi slogana 8ê Adarî de cenî semedê azadîye îsyanê xo pîl kenê, reyna ma bi slogana bi xoverdêrîya cenîya azade ma herekîyenê meydanan. Ayşe Acar Başaran da zanayîşe ke do cenîyê HDP seranserê Vakurê Kurdistanî û Tirkîya de çalakîyan rodar bifînê. Xora semedê ma 8ê Adare rojêk nîya, xeta tekoşîna ma ya. Do cenîyê HDP, Batman, Mêrsîn, Îzmîr, Antalya, Denîzlî, Eskîşehîr, Aydin, Kocaelî, Stenbul, Amed, Wan, Adana û Ankara de bi mîtîngan 8ê Adare verwazî bikerê. Vervatoxa Meclîsa Cenîyan ê HDP Ayşe Acar Başaran veng ro heme cenîyan kerd û wina vat: Cenîyan dinya de bi bedelanê giranan xwu resna roja eyroyîne. Heme destkewteyê bi bedel û bi keda girane amey qezenckerdene. Ma qezencanê xwu ra apey gam nêerzenê. Coka ma do semedê azadîye roja 8ê Adare de biherekê meydanan. 8ê Adare heme cenîyan rê fîraz û bimbarek bibo. Önemli olduğu bir yıl tespitinde bulunduk ve karma Hemserokanê HDP Pervîn Buldana û Mîthat Sancarî Stenbole de bi endamanê çapemenîye ey bîyanîyan reyde kombîyîşêke ro dar vist. Hemserokanê HDP Buldan û Sancarî vengdanê awankerdişê bereya demokrasî kerd. Hemserokê HDP Mîthat Sancar û Pervîn Buldan çapemenîya teber welatî dir bi armancê babeta nîqaşê panayîşê partî û fezlekeyan Taksîma Îstanbul de amey têhete. Parlamenterê HDP'yê Wanî Tayyîp Temel, wekîlê Koma HDP Saruhan Uluç û hemserokê Rayvistna HDP ya Îstanbulî Erdal Avcî zî kombîyayîş de hedre bî. Bi desan xebatkarê televîzyonan, rojnameyan û rojnamevanê kombîyayîşî taqîb kerd. Sere de hemseroka HDP Pervîn Buldane qisey kerdî û ney vat: Hukûmatê AKP MHP bi konsepta şerî têgeyreno. Heme qezencê şarê welatî semedê şerî yenê xerckerdişî. Serokkomarê dewlete Erdogan bi konsepta şero taybet welatî îdare keno. Êdî hukûmat û serokkomar Erdogan nêeşkenê welatî reha ra berê. Konsepta şero taybetî bîya sebebê krîzî. Eşkera yo, êdî AKP, MHP nêeşkenê welatî îdare bikerê. Hemseroka HDP Pervîn Buldane derheqê persgirêya Kurd û Kurdistan de zî ney ardî ziwan. Serokkomar Erdogan serra 2015 na hete bi polîtîka înkarkerdişê kurdan têgeyreno. Heme civata welatî şahad a ku maberê serranê 2013 û 2015 de rolê Birêz Ocalanî eşkera bi. Lazim o hukûmat tecrîdê ro ser Birêz Ocalanî bi peynî bikero û dest bi rojdemêka neweyî bikero. Hemserokê HDP'yî Mîthat Sancarî qiseykerdişê xwu de bala ante rojdema panayîşê partîya HDP û fezlekeyan ser û wina vat: Hukûmatê AKP, MHP û Serokkomar Erdogan bêçaretîya xwu dest bi rojdemêka newî kerd. Bi raya çapemenîye panayîşê partîya ma HDP nîqaş kenê. Reyna bi fermanê hukûmatî dozgerîya berze derheqê partîya ma HDP de cipirsîyayîş da destpêkerdişî. Hukûmat bi mijara panayîşê partîya ma hewl dano serê krîzê pergale bilimno. Mîthat Sancarî peynî de veng ro heme hêzanê demokrasî kerd û wina vat: Partîya ma HDP wazena sere de persgirêya Kurd û heme persgirêyanê welatî bi rêbazanê sîyasî û di mîyanê pergala demokrasî çareser bikera. Heke heme hêzê ke pergala demokrasî wazenê bi tifaqe têbigêrê, do no hukûmat bêro rijnayîşî. Ma pergala demokrasî ra înan kenê û ma o zanenê ku bi panayîşê partîyan persgirêy çareser nêbenê. Her hareketimize ve her sözümüze bir suçlama yöneltiliyor ve bu suçlamalar bir fezlekeye dönüştürülüyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Tecrîdê verva Rayverê Şarê Kurdî Abdullah Ocalanî 22 serrî yo dewam kena. Pawitoxanê Komeleya Seba Azadîyan Huqûqnasî ra ey Amede ra pawitox Ozum Vurgune derheqê tecrîdî û hewldananê CPT de qisey kerd. Pawitox Vurgune vat, CPT di mijara tecrîdî de dirîtî de kaye keno û destê xo nêkeno binê persgira. CPT vano nê şîş û nê zî kebab bisocîyo. La gere her kes verva tecrîdî tekoşîne berz bikero. Tecrîdê verva Rayver Abdullah Ocalanî 22 serrî yo bê maber dewam keno. Bi sebebê binpeynkerdişê tecrîdî sey zêdêrî zîndanan de çalakîya grevê vêşanîye amey destpêkerdene. Pawitox û rayîrbera Komeleya Seba Azadîyan Huqûqnasî ra Ozum Vurgune derheqê tecrîdî de qisey kerd. Ozum Vurgune vat, tecrîd polîtîkayêka bêînsankerdişî, polîtîkayêka îşkenceyî ya bêdelîlî ya. Tecrîd bi goreyê huqûqê zereyî yo û heme huqûqê gerdûnî sûc o. Di Tirkîya de no sûc 22 serrî yo yeno domnayene û di şexsê Birêz Ocalanî de şaro kurd û hemeyê civatî di bin tecrîdî de yo. Bi no sebeb gere heme şaro kurd û civatê Tirkîya verva tecrîdî tekoşîne bidê. Ozum Vurgune vat, binkeya heme persgirayanê aborî, sîyasî û civatî de na pergala tecrîdî esta. Heke na pergala tecrîdî bêro wedardiş, do şerî ra heta aborî heme persgiray bêrê çareserkerdene. Tecrîd sûcê verva merdimayîye yo û 22 serrî yo bêmaber yeno domnayene. Di ney 22 serran de xeylê îqtîdarî vurîyay la pergala tecrîdî dewam kena. 22 serrî yo ma di Tirkîya de temaşeyê pergalêka kiştişî kenê. Ozum Vurgune vatiş ard helwesta CPT ser û ney vatî. CPT tecrîdî îtîraf kena la seba wedardişî nêkewena mîyanê têgeyrayîşî. CPT bi ferasetê wa nê şîşe û nê zî kebab bisocîyê têgeyrena. CPT gere bi goreyê verpersîyarîya xo têbigeyro û seba bipeynîkerdişî erkê xo bica bîyaro. Vurgune di peynî de veng ro her kesî û heme dormeyan kerd ke seba ameyîyêka roşne, seba ameyîya xo verva tecrîdî vengê xo berz bikerê. Düşünceden tutalım, bir özgürlük nefes alışverişine kadar. Bu savaş Çalakîyê Kurdistanijanê Ewropa ey seba azadîya fîzîkî ya Rayverê Şarê Kurdî Abdullah Ocalanî bêmaber dewam kenê. Çalakîyan reyde seba azadîya fîzîkî ya Rayver Apoyî Neteweyê Yewbîyayan rê zî nameyî yenê şirawitiş hetê Kurdistanijan. Di çarçoveya kampanyaya Wext Wextê Azadîye yo de Kurdistanijê Ewropa çalakîyanê xo bêmaber domnenê. Bajarê Oldenburgî yê Almanya de Kurdistanijan bi sebebê protestoşerdişê tecrîdî û waşteka azadîya fîzîkî ya Rayver Apoyî Neteweyê Yewbîyayan rê nameyî şirawitî. Çalakîye bi verkêşîya Meclîsa Şarî ya Arûxî amî organîzekerdene. Hemserokanê meclîse vat, heta ke Rayver Apo azad bibo, do çalakîyê înan bêmaber dewam bikerê. Paytextê Almanya Berlîn de zî aktîvîstanê JXK û YXK bi heman meqsedî stand akerd. Çalakîya ciwanan saet 3 de meydanê Rathaus Spandau de amî destpêkerdene. Di çalakîye de vatişanê Rayver Apoyî ra pankartî amey aleqnayene. Bajarê Hanovere de zî çalakîya nobete roja pancine de dewam kena. Di çalakîye de azadîya fîzîkî ya Rayver Apoyî amî waştene. Çalakîya Hanovere hetê Navenda Civatê Demokratîkî ya Hanovere ra amî dewrgirewtiş. Çalakîye do ewro bi mîtîngêke bêro bipeynîkerdene. Bi heman meqsedî bajarê Bremene de zî çalakîya çadire dewam kena. Çalakîya Bremene vizêrî hetê Kurdistanijanê Oldenburg û Kiele ra amebî dewrgirotene. Di çarçoveya çalakîye de bi sebebê azadîya fîzîkî ya Rayver Apoyî sekreterê pêroyî yê Neteweyê Yewbîyayan rê namey amey şirawitene. Çalakvanan vat, heta ke azadîya fîzîkî ya Rayver Apoyî pêk bêro, do çalakîyanê xo bidomnê. Dabei handelt es sich um ein Hochsicherheitsgefängnis des F-Typs. Çalakîyê grevê veyşanîye ey verva tecrîdê ro ser Rayverê Şarê Kurdî Abdullah Ocalanî ey giroteyanê PKK û PAJK'e. Reyna çalakîyê Kampa Şehîd Rustem Cûdî ya Maxmûre û Kampa Penaberan ya Lavrîyoyî dewam kenê. Xoverdêrîya giroteyanê PKK û PAJK'e ya verva tecrîdî bi qerardarî dewam kena. Çalakîya grevê veyşanîye ya zîndanan hetê koma 20ine ra roja 99ine de ya. Çalakîya 27ê Mijdara 2020ine de amebî destpêkerdene û 107 zîndanan de bi tewerbîşê bi hezaran giroteyan yena domnayene. Keyeyê giroteyan, partîyê sîyasî, sazîyê heqanê merdiman û huqûqnasî vengdanê wayîrvecîyayîşê ro giroteyan kenê û vanê, waştekê giroteyan meşrû yê û gere gamê ke raver bêrê bi ca ardene. Bi heman meqsedî Kampa Şehîd Rustem Cûdî ya Maxmûre de zî çalakîya grevê veyşanîye dewam kena. Çalakîya Maxmûre ke 8ê Kanûna 2020ine de amebî destpêkerdiş, di roja 78ine de ya. Çalakîya Maxmûre Komeleya Keyanê Şehîdan ya Maxmûre de hetê koma 38ine ra yena domnayene. Kampa Penaberan ya Lewrîyo ya Yewnanîstanî de zî verva tecrîdê ro ser Apoyî û paştîdayîşê giroteyan çalakîye dewam kena. Çalakîya Lawroyî ke hetê Têgêrayîşê Cinîyanê Şoreşgeran, Têgêrayîşê Cinîyanê Kurdan ê Ewropa û Navenda Çandî ya Kurdan ra yena organîzekerdene, di roja 61ine de. Faşîzmê AKP-MHP zext û êrîşanê xo yê verva HDP bêmaber domneno. Na siba polîsanê faşîzmê AKP-MHP awanîya HDP ya bajarê Wanî girot bin ablûqeya. Parlamenteranê HDP yê Wanî verê walîtîye de dest bi çalakîya roniştişî kerd. Êrîş û zextê faşîzmê AKP-MHP ê verba HDP bêmaber dewam kenê. Na siba polîsanê faşîzmê AKP-MHP awanîya HDP ya Wanî dorme kerde. Polîsan kuçeyo ke şino awanîya HDP bi barîyeran pada û şîyîş û ameyîş qedexe kerd. Rayvistina HDP hesabê xo yê Twitterî ser a eşkerayî da û vat, rayîrber û parlamenterê ma zere de yê û veng ro şarî kerd ke ver bi awanîye şêrê. Parlamenterê HDP Murat Sarisaçî zî hesabê xo yê Twitterî ser a ney ardî ziwan. Awanîya partîya ma ameya dormekerdene. Heta ke no ablûqa bêro wedardiş ma verê walîtîye de yê û ma do îtya eşkerayîye bidê. Parlamenterî Muazzez Orhane û Murat Sarisaçî verê walîtîye de çalakîya roniştişî da destpêkerdene. Parlamenter Muazzez Orhane derheqê dormekerdişî rê ANF rê qisey kerd û ney vat. Bajarê Wanî de 1600 roj yo verva partî û şarê ma rewşa OHALî yena rayîrberdene. Verva na rewşe ma çalakîya roniştişî daye destpêkerdene. Gere walîyê Wanî eşkera bikero ke na rewşe ameya wedartiş. Verva bajarê Wanî ablûqa û ambargo yenê pêkardene. Heta ke na rewşe bêro wedartiş do çalakîya ma dewam bo. Yasaklama kararları gereği 7. Mart açıklaması ve etkinlikleri yasaklanmıştır. Ayrıca pandemi kurulunun Êrîşê qirkerdişê sîyasî ey verva sîyasetmedaran û temsîlkaranê sazîyan ê faşîzmê AKP-MHP dewam kenê. 27ê Sibate verva MEBYA-DER'e êrîşê qirkerdişê sîyasî amebe destpêkerdene. Di çarçoveya ney êrîşî de xeylê kesî ameyî girotene û êrîş dewam keno. Polîsanê AKP-MHP 27ê Sibatî Amedê de eşt xeylî keyeyan ser. Mîyan de hemserokê MEBYA-DER Yüksel Almas û Şehmûs Karadağ, rayîrbera Rayvistina DBP ya bajarî Hatîce Güneş, hemseroka HDP ya Rayvistina Peyasî Hanim Altındağ, bayê parlamentera HDP ya Amedê Dersim Dağ Zekî Dağ û endamê MEBYA-DER'î Ayşe Çelikbilek, Hatun Aslan û Fethullah Işık û xeylî kesî ameyî binçimkerdişî. Kesî ke ameyî binçimkerdişî bi hewt rojî yo Midurîyeta Polîsan ya Amedê de yenê tepiştişî. Di cisereştişanê polîsan de keyeyê welatijan ameyî serobinkerdiş. Reyna polîsan eşt awanîya MEBYA-DER ser û berê komeleye şikit. Cigêrayîşê polîsan yê komeleye 7 saetî dewam kerdibî. Polîsan ewraq, arşîvê komeleye desteser kerdî. Derheqê sebebê ciserdeşî zî polîsan vat, qerarê nimteyî esto û agahî nêda pawitox û rayîrberanê komeleye. Dadîya Aştî endama komele MEBYA-DER Meryem Soylu ya 79 serrey û Xatun Aslana ya 71 serrey ameyî tepiştiş. Heto bîn ra mehkeme dewleta tirke bi sebebo ku rayîrbera TUAY-DER Muşeher Olkere tewrê merasîmê cenazaya şehîd Zulkuf Gezenî bîya, 3 serrî û 6 aşmî cezaya hepsî ya ro birna. Dadîya Aştî Muşeher Olkere verva qerarê mehkema hêrsê xo ard ziwan û wina vat: Ez serra 1993 ra na heta bi rayîrberîya komeleyan, bi rayîrberîya partîyanê sîyasîyan têkoşîn kena. Heta eyro ez çar dorî hetê mehkemeyan ra erzîyaya zîndanan. Nika dorêka bîne rayîrê zîndanî min ra asîyeno. La min heta nika semedê kamîya û çanda kurdîtî têkoşîn kerd. Eyro ra ver zî do ez û têkoşîna xo bidomnî. Dewleta tirke ya faşîzme di êrîşkerdişê erjanê şarê kurdî de bêexlaqîyêka pîle kena. Cenazeyê gerîla YJA Stare Çîçek Benzere badê panc aşman deya malbate. 13ê aşma Citmenge serra 2022 de gerîla YJA Stare Çîçek Benzere Colemêrge de şehîd kewte. Dewleta tirke cenazeyê gerîla Çîçek Benzere bê agahîya malbate Şirnexe de defin kerdebî. Malbata gerîla Çîçeke bi armancê testê DNA dabi. La panc aşmî yo Edlî Tipî encamê testî nêda malbate. Badê panc aşman malbate cenazeyê kênaya xo goristanê bêkesan ra vet, qezaya Silopya de defin kerd. Hêzanê dewleta tirke îzin nêda ke kes tewrê merasîmê cenazeyê gerîlaye bibo. Xoverdêrîya rûmetî ya şarê Şengale ya verva peymana maberê PDK û Bexda bê maber dewam kena. Xoverdêrîya rûmetî ya şarê Şengale roja 94ine de reyna Şengale de konferansa Sazîya Malbatê Şehîdan ya hîrine amî rodarvistene. Şarê Şengale xoverdêrîya xo ya verva peymana maberê PDK û Bexda domneno. Çalakîya bi sloganê Ma heme asayîşê di roja 94ine de. Şarê Şengale bi sebebê wayîrvecîyayîşê ro hêzanê asayîşî xeyma rûmetî akerdibî. Şengalicî her roje kom bi kom xeyma rûmetî zîyaret kenê û paştîdayîşê xo yê bi hêzanê Azdîxane reyde anê ziwan. Şengalicî vanê heta ke peymane bêro betalkerdiş do xoverdêrîya înan dewam bikero. Pero bîn de xebatê bi rayvistinbîşî ê Şengalijan jî dewam kenê. Sazîya Keyanê Şehîdan ya Şengale dest bi konferansa xo ya hîrine kerd. Konferanse mezgargeha Şehîd Dilgeş û Berxwedanî de amî rodarvistene. Di qiseykerdişanê destpêke de vînayîşê Rayver Apoyî ê derheqê şehîdan û peyamê sazî û dezgeyan amey wendine. Qiseykerdişan de peyamê berzkerdişê xoverdêrîya verva peymana PDK û Bexda û êrîşanê dewleta tirke amey dayîş û ame vatiş: Şert û mercî çi benê wa bibê, ma do Şengale verva êrîş û qirkerdişan bipawê. Konferanse do bi weçinayîşê rayîrberîya newîye bipeynî bibo. Temaşevanê ercayeyî, vizêrî saetanê badê nîma rocî bejayîya Tatwane de helîkopterêkê artêşa faşîste ya dewleta tirke kewt war. Di ney helîkopterî de 11 eskeran cuyê xo vinî kerd û di zî dirbetin bî. Di mîyanê nînan de fermandarê Kolordîya Heştine ya Xarpête zî bibi. Artêşa dewleta tirke têgeyrayîşê xo yê eskerî Vakurê Kurdistanî de zî bê maber domnena. 24ê Sibate de herêma Xerzane de zî bi nameyê Eren 11 têgeyrayîşêko eskerî ame bi destpêkerdene. Vizêrî saetanê badê nîme rocî bejayîya Tatwana Bedlîse de helîkopterêko eskerî ke fermandarê payeberzî kirişnayê kewt war. Bi goreyê îdîayanê dewleta tirke helîkopter bi sebebê rewşa hewayî kewto. Qewemîyayîş vizêrî saetanê şanî de ame eşkerakerdene. Bi goreyê agahîyanê dewleta tirke helîkoptero bi tîpê Jaguar gama ke Çewlîge ra ver bi Tatwan şîyo herêma Rahwa de kewto. Reyna bi goreyê agahîyanê fermîyanê dewleta tirke di kewtişê helîkopterî de new eskerî cayê kewtişî û di zî nêweşxane de merdê. Di mîyanê merdeyan de fermandarê Kolordîya Heştine Korgeneral Osman Erbaş zî esto. 10 eskerê bînî zî erkdarê fermandarîye yê. Osman Erbaş badê teşebusê darbeya 15ê Temmuza 2016ine hetê Erdoganî ra zê fermandarê Kolordîya Heştine ya Xarpête amebi erkdarkerdene. Wezîrê Pawitişî yê dewleta tirke Hulusi Akar şi cayê qewimîyayîşî. Dewleta tirke dekewtişê herêma ke helîkopter kewto war qedexe kerd. Rojnamewananê ke waşt şêrê cayê enqazê helîkopterî amey astengkerdene. Reyna herême heme wesayîtê sivîlan rê amî qedexekerdiş. Pero bîn de ame vatiş ke rayîra Cizîra û Şirnexe de wesayîtêko eskerî qelebîyayo û 11 eskerî dirbetin bîyê. Yeno îdîakerdiş ke bi sebebêko nîyameyo zanayîşî wesayît rayîre ra vecîyayo û dirbetinî rakerdê nêweşxaneyanê herême. Temaşevanê ercayeyî, ma ewro zî amey peynîya neweyanê xo, heta siba na saete bimanê di mîyanê weşîye de, bi xatirê şima.